Estos, ¿cómo están? Hoy día les voy a enseñar cómo volver tu slime más flexible. Ok, vamos a empezar. Para eso necesitas tu slime ya durito. O sea, yo hice esta receta ayer, pero se me volvió a poner duro, así que esto lo tienes que hacer como todos los días, o depende de cuándo lo vayas a usar. Así que también vamos a ocupar un micrófono. Y en un recipiente que sea de vidrio, aquí lo voy a guardar. Por 40 segundos. Voy a hacer algo así. Cuidado que está muy caliente. Y voy a hacer como así y todo. Queda algo así. Y bueno, antes de que te vayas, quiero decirte de que le des like, te suscribas y comentes. Bueno, queda algo así de slime. Está caliente y está saliendo humo. Si ven por ahí. Y bueno, pues bye.